24 шо кхаьчна Нохчийчохь хьалхара тӀом болабелла. 1994-чу шеран гӀуран-беттан 11-чу дийнахь кхаа агӀор Нохчийчоьнан территори тӀедевлира Оьрсийчоьнан эскарш. Цу Ӏанна дийнахь болабелла и тӀом бахбелира 1996-чу шеран марсхьокху-беттан 31-гӀа де тӀекхаччалц. Оьрсийчоьнан а, Нохчийчоьнан а агӀонаша динчу маслаӀатца Нохчийн Республикан статус билгалъяккха езаш яра 2001-чу шеран гӀуран-беттан 31-гӀа де тӀекхачале. Ма-дарра аьлча, Нохчийчоь юха а хилира йозуш йоцу пачхьалкх. Амма кхин а кхо шо далале Оьрсийчоьно Нохчийчохь болийра шолгӀа тӀом. Тахана а билггал хууш дац, цу тӀемашкахь мел адам дийна. Правительство Чеченской Республики Ичкерия считает необходимым и важным прекратить боевые действия, вывести российские войска с территории Чеченской Республики Ичкерия и безотлагательно начать переговоры на высшем уровне без всяких предварительных условий. 1991-чу шарахь Дагестанехь Новолакан кӀоштахь тӀом бинчу стагана дуьхьал долийна бехктакхаман гӀуллакх цу республикан лакхарчу кхеле хьажийна талламхоша. Кхеле озош ерг ву Нохчийчуьра схьаваьлла стаг. Талламан комитетан векалша дийцарехь, иза хилла Басаев Шемала а, Эмир Хаттаба а куьйгалдечу тӀемалойн тобанан декъашхо. Цо кхечу шен накъосташца цхьаьна Новолакан кӀоштахь тӀелатар а дина вийна Оьрсийчоьнан эскархо, кхин а кхо салти чевнаш йина хилла. ГӀебартой-Балкхаройчохь нохчийн къомах болу тутмакхаш хьийзош бу аьлла, таллам бина Нохчийчуьрчу делегацино. Колонин куьйгалхошца хиллачу цхьаьнакхетарехь нохчийн делегацин декъашхошна гучудаьлларг ду дуккха а тутмакхаш дакъа а лоцуш цу колонехь чубоьхкина нах летта хилар. Цу латарехь эшам хилла ву масийтта нохчи а, гӀалгӀа а. Нохчаша шаьш саготта хилар хаийтина хилларг бахьана долуш, ткъа колонин куьйгалхоша тешийна Делимхановн векалш дов къаьмнийн юкъаметтигаш бахьанехь иккхина ца хиларх. ГӀебартой-Балкхаройчуьрчу таӀзарш кхочушдечу урхаллан куьйгалло тешийна Нохчийчуьра делегаци шаьш дерриг а дийр ду, чубоьхкинчу нехан бакъонаш хьакъ ма-дду ларъян аьлла. Нохчийчу баха ца оьшу аьлла, Ӏамеркахошна хьехар дина Цхьаьнатоьхначу Штатийн пачхьалкхан департаменто. Бахьана ду цу республикехь терроран тӀелатарш дарна кхерам хилар а, бахархоша къепе дацарш лелорна кхерам хилар а. Хьалхо Ӏамеркан пачхьалкхан департаменто шайн махкахошна хьехар динера, Оьрсийчу даха оьшуш дац аьлла. Ткъа хӀинца цо Оьрсийчоь юкъатоьхна Ӏамеркахой вуно ларбала безаш йолчу пачхьалкхашна.